السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Njira zitatu zothetsera mavuto atatu. Choyamba, ngati ukugonjezedwa ndi zilakolako zako, onetsetsa sala yako kuti ili bwanji. Ndithudi ukuyenera kukhala kuti umachita ulesi ndi mapemphero ako, chifukwa Allah akuti فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Koma panabwera pambuyo pawo pa anthu abwino aja anthu oyipa omwe anataya sala yawo ndi amatsatira zilakolako zawo. Ndi chifukwa zotsatira zilakolako umaonetsa kuti sala yako sili bwino, waononga sala, sukupemphera sala. Ndi chifukwa chake ukulephera kugonjeza zilakolako zako. Yachiwiri, ngati mwayi ukusowa pa moyo wako ndipo ntchito zabwino zikumakuvuta, nde kuti ubale wako ndi mayi ako suli bwino, choncho ukuyenera kukhonzanso ubale umenewo. Allah akuti mu Qur'an, wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ndipo Allah wandichita ine kuti ndikhale wochitira zabwino mayi anga, ndipo sanandipange kukhala wodzikuza watsoka. Nde tione kuti ubale wathu ndi mayi athu uli bwanji. Ngati suli bwino, ndikhonze kuti tipeze zabwino kapena mwayi zabwino pa moyo wathu. Yachitatu akuti ngati moyo ukuthina ndipo zofunika pa umoyo wako zikuvuta, nde kuti uyenera kulumikizana moyenera ndi Qur'an. Allah akuti mu Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndipo yemwe angayalayanze chikumbutso changa. Ndichani chikumbutso changa? Qur'an ndi Sunna. Ndithudi munthu wotere adzakhala ndi moyo wothina. Ndi kufunika kuti ifeyo tilumikizane ndi Qur'an ndi Sunna pa moyo wathu, pa ntchito ina iliyonse. Njira ipezeka mu Qur'an ndi mu Sunna yathu ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nditiyeni ndione zinthu zitatu izi pa moyo wathu, ndibweretse pa moyo wathu kuti moyo wathu usinthe ndipo timsangalatse Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.